is Murgaíomh agus fáilte is fithe chuig Vlag clús réin san Oireachtas. Is mis sin Natalia agus be me spánsíomh cuid bhá na rudí a tharsúil an so. Sin chúis nach bhfuil an físeán so cólanúnach ná bhí mé cabhrúla clár tíidir cethir inné der bhainm gléasta chun féasta, clár nua a bhí ann agus tá sé teacht amach I mé na nólaigh, so bhí gélín dálan scíb. Ach buine se le fashion agus níl cadagam na héadí a bhí orminé a spáint go fóil. So hí sibh pí a bheag do méid a bhí ar siúil inné I gan tamlín. So, sian teimte in óran seo na cátí. Na fáti sa mwahaid go gach dine go fua héine sa tá go le rá le stíle nach frí mwahaid tora. O cátínta si tána iar, cátínta si tána iar, dóla trí chras chésta. Pianta vodka gus Red Bull, fuisce machas Wellington, buid Elmore Bacardi rum, brandy agus Baileys, diddly-idle-oodle-om, skilly-idle-oodle-om, diddly-idle-oodle-om, stalting birdie cotting. Ag séad bell réalt na mara, fi tíras tála an, fi an pobl fós a fanacht is fi ibrí teachtar chean. Fi fádar a géní gúirte, go le núnsa go le nál, nar a hánig bei mé cúpla nó méid má. Tú fins canán? Bhí sean bháil, bhí sean a cuachtach. You know, mar písa alíonn mar document starra bhí sé anna bhar fada, agus mollam daine nach bhaca fóla éáil choúach sa féidir mar. Tugann sé chuirsíos anna bhá ar an cás agus ar an scéal agus ar an éagúir a bhí déanta ar an fearbhacht muir le seoige. So, hat sé lam. Bhí sé trám, bhí gach hAoine says bhí tost fan seomar seachas an búlbos mór ag an deire. Bhí níl sé ní éad fárach bhúil sé taitnabach agus fiú é ag mar sin éon mar sé tá. Gentlemen, Yaram the false early. Dinson, go to Kushela play, the Shagosh Windy Hawaiian, and Unveiled, Atlantic, Way, get out! The Danish chance for policy Barack Obama, a chwilio yn rwyd sopr. Gan ein grŵn yn siarchan I fi yn cwsgartyn sy'n gesio. Sála sin ó fadúda agus tháinig tú bhfuil chu fád le feirste díon Oireachtas. Tháinig rimmuid cinne go máil I her réir teacht agus tá bud cinneal scrista inis, but sean céidir dú freastal ar an Oireachtas agus bíú go mór teacht an seo. Do you know what? On the bhéin seo is mór an trú tá Jean Arnam san na Roman seo rifa. Agus an bhfuil tú gobar an sos an Oireachtas nó just é brin soltas an féile? Well, an darrod really. Tá muid an seo just a play le fadúda chun an scéal a chur amachchan sin agus breis daoine an deis a thuirt do géine ura an tamar fad ach, you know, cead agin couple of job a bhagin agus crack a bhagin agus cóúidir so an darrod journey. Meg muoinú an chun carrógus an glíní a bhád ar níos mó ná go
go bhéid in dhéanamh gan achfaní bheithain agus tá an sásta bhfuil idir an rain agus an bór san isis tagí ar bord ó thaobh cúnamh agad a chóirt don bhliain. Agus dócha chu tabla céine tá ag súil go dtiúchaí an bhád ar níos mó as an Gaeil sin leis na húdarrá sin is freisin agus tá cuiste buna le dul mún na haidh sin. Seo an siopa leabhar is an sa leamar dánas. Fáil san iar-eachtas I gcónaí ceannaim sin rodígan ar leabhar anmh ar fáil. Seo le Karen agus Mike. Yeah, okay, it's kind of manish. Hánig siad America chun an iar-eachtas is bhfuil siad anna Seán? Ní ha, siú an 3 uair Thomas a freistal ar an agus. An 4 uair Thomas an seo I Gaeil. How Frank want to come out? Within the release Samhna how Tá, I mean, so rudí le huirtarás go dtíanamh rangan in Chicago. Well, dar lúsa tá táhachtach is gan aimsú le chuní beaga nacháid. Mr. Lannan. Sin Oh yeah, in team lads, Ní ar fád, so